Ke bayap song bahai tongmai norok kha khayo jotono kaham no tongmai na hanoi lamsuko tai norok no jotono no jorabe korong dai YouTube channel o au ke norok imang thi film no norok nainan bagoi belek khano musungka tongmai khana au ke o imang thi film no norok bahai ke nai mannai abo nang tini norok no sukruboi sai khana re nai ke norok video no paya saknai tongdi tai video no skip ta khaide skip khaika khai norok nukmangala haidi hingke jungtini nainele nai bahai ke imang thi film naiman purana chung mobile screen thanai ke mobile screen thamani pore enorok nukmangala play store enorok play store thani hingke play store thangai norok tamoni search khina hingkai norok ro search khaide hingke ro nok search khaide ani bit ni norok search khaide hingke ko norok nukmakhana screen no kero ani bit kok borok streaming ni norok nukmakhana ra hingke norok aro thangai norok install khaide hingke ang to already ang install khaijak play store thangai download khaide ani bit nai hingke norok aro mannai hingke amon pora norok subscribe khaide hingke norok imang 3 full norok nukmannai hingke through imang 3 norok aro nukmannai busulung film rok rijak hingke norok nukmannai te obosimi norok kokborok music video jegon kata short film rok phaikan kai norok obo nuknai jaga o video no paya sak nai tong bagai norok jotono no belekena hambai au hekena norok ana logiri tongdi tai tumno norok ani channel subscribe khaije ko tonga kai norok tabukno subscribe kharide hingkai trini bagai asnungnai malai nai next video